Halo bos, sekarang kita akan buat video tentang obat obat yang sering dibeli orang di pasar. Kalau dia pusing, kebetulan lagi di pasar atau dagang-dagang lagi pusing di pasar, flu, batuk, mungkin ada rekomendasi 3 obatnya yang biasa dibeli sama ibu-ibu, bapak-bapak yang jualan di pasar biasanya. Yang pertama ada Prokol, biasa dibeli orang. Ada sih Paramek juga sering dibeli, cuman ini sering dibeli orang nih, Prokol yang biasa dibeli orang. Prokol ini dia flu dan batuk nih. Dia Prokolnya ada 2 macam, cuman yang flu dan batuk ini yang laku. Yang kedua ada Mixagrip, ini laku juga nih. Mixagrip sering dibeli orang. Yang ketiga ini yang paling sering dibeli orang nih, semuanya mungkin pernah minum nih, Bodrek. Thank you.